И эта мечта привела эту женщину в геологию. Но увидев, что дети геологинь подолгу остаются одни и растут сиротами при живых родителях, она резко поменяла свой жизненный путь и 20 лет проработала в ювелирном предприятии, начиная от приемщицы и заканчивая до главного бухгалтера. Она ветеран труда России, приверженец личностного саморазвития, ученица духовных наставников Саины Клавдии Ильиничны Максимовой и Афанасия Семеновича. Встречаем Федора Шашигина. Под теплые аплодисменты. Алгыстаах үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн сорохтор миигин өйдөөн көрбүккүт буолуо, мин эһигини маннык эмиэ алгыстыы көрсүбүппүт. Бүгүн алгыстаах күн. Мин бүгүн кыратык үс ахсаан тула кэпсиэм диин. Хахаҕа үс сыыппара олус суолталаах. Холобура биһиги үс куттаахпыт диибит, үс дойдулаахпыт уонна үс таһымнаахпыт. Ол курдук холобура дойдуларбытын бары билэргит буолуо дии. Хас биирдии киһи бу бэйэтэ аал лук мас. Кини силистээх, кини сүнньүлээх уонна үрдүккэ сырдыкка талыһар үрдүлээх. Ол аата биһиги бу айыылартан айыллан кэлэн, үөһээ дойдуттан кэлбиппит, үөһээ дойдулаахпыт, ону билэбит. Биһи орто дойдуга олоробут, айабыт тутабыт, амсайабыт, тыынабыт, тугу барытын тутан-хабан көрөбүт. Аны туран биһи аллара дойдулаахпыт. Онно биһиги куттанарбыт, көстүбэппит баар. Ону көрүҥ, бу мин мастер кит ылан бараммын, маны наһаа дьиктиргээн-сэргээн көрбүтүм. Высшее эго диэн дии компаниябыт аата. Бу үөһээ дойду дии. Биһи ону талаһабыт дии. Мастер кит бу биһи күннээҕи олохпутугар, күннээҕи олохпутун тупсарабыт, чапчыйабыт. Онтон подсознание диэн тугуй? Бу баар дии аллараа дойдубут. Онно кимнээх олороллоруй? Абааһылар. Абааһылар диэн тугуй? Мастер кит хараҕынан көрдөххө, бу ханнык да абааһы буолбатах, бу биһиэхэ олорор хом санаа, араас куттал уонна сыыһа толкуйдарбыт, араас олохсуйан хаалбыт өйдөбүллэрбит. Дьэ ону кытта үлэлэһэбит бу мастер кит тула. Ол иһин мин боруоста үөрбүтүм бу Айыылартан саха норуотугар бэлэх буолан кэлбит ньыма диэн. Ону боруоста туспутугар туһаныахха наада. Мин биир бэйэм бу манна киирэн бараммын, туох баар бииргэ төрөөбүт балтыларбын баарларын киллэртээтим. Аны кэргэним дьонуттан эмиэ чугас дьоммун эмиэ киллэртээтим. Мин ону улахан эмиэ түмүгүм дии саныыбын. Мин Бу методика киһини бу иһиэртибэ, бу кулут туругуттан өрө тардан таһаарар олус кыахтаах уонна бүгүҥҥү түгэҥҥэ хас биирдии киһиэхэ тиксимтиэ уонна тиийимтиэ ньыма диэн көрөбүн. Онон эһиги олох туох да куттала суох, туттуоххутун наада. Дьиҥинэ була хаха бэйэтэ уруу туруккуттан бу ис эйгэтин кытта үлэлии үөрүйэх. Мин холобура урут маннык куоракка көһөн кэлэрбитигэр олорор эрэ маннык туһанатахпына маннык мастер кииттир эбиппин. Ой, мин оҕолорум оскуола үөрэнэ сылдьаллар, дворец детства сылдьыахтаахтар, мин олохтон олоруохтаахпын бу туохтан площадь Ленинаттан чугас буолуохтаах диибин. Аны туран буолла мин аймахтарым чугас тыалар, ол иһин автовокзалтан чугас буолуохтаах диин. Билигин миигин билэр дьоннор Көрөҕүт, мин ханан олорорбун? Бу үс точка хаамай хабайар хобордотугар олоробун. Ити курдук киһи подсознаниета хаһан баҕарар үлэлиир. Хаха барыта түүллээх, ол аата биһиги көрүүлэнэрбит, бу биһиги подсознаниетын кытта ситиммит эмиэ түүлбүтүгэр көстөр. Онон эһиги толлумаҥ, сорох дьоннор толлоллор, образ көрбөппүт иҥин дииллэр. Оо, көрөҕүт иһин биир туох эрэ кэлээр. Онон буоллаҕына бу олохпутун тупсарга ыҥырабын. Аны өссө биир киччигий маннык бэйэм түмүктээхпин, кыра уолум буоллаҕына маннык туох баҕайы. Эй, били маама тугунан эрэ дьарыктанар, чахайыы деген диэбит курдук гыналлар ити оҕолор. Ону буоллаҕына киллэрдим ээ. Ону кини урут уруккуттан маннык туга хабыллан хаалбыт эбит, били желание эҥин диэн. Дьэ убайын мөҕөрбүтүн көрө-көрө, отой эмиэ тугу эрэ баҕарбытын да иһин оҥорбут. Кини буоллаҕына үһүс үрдүк үөрэҕин бүтэрдэ. Итиннэ таҕааннаан этэбин, оҕону холобура бу бастакы үөрэҕэр буллубатаҕына, мөҥө эрэтэр отох наадата буолбут. Бу этэргэ дылы предназначениены булар, эмиэ манан дьыала буолбутаах. Онтон кини бүтэрдэ бит английскай тыл учуутала. Олох ханна барбат этэ этибин Витя, эн бу английскай тыл учууталаҥын дии ханна эрэ тастой дуота хаһа дьахтааххын дии сам Бог велел. Оо, оҕобут хаччытын эмиэ сыыһа туттан кэбиһэр. Ох. Онтон быйыл бу мастер-китка наһаа үчүгэйдик үлэлэнэрин диэн эппэппин, ол гынан баран тугу эрэ үлэлэммит. Икки төгүл Москваҕа баран кэллэ, бүгүн кэлиэхтээх. Үлэтинэн ол хайаан дьэ бу тахсан баран эрэр аартыга аһылынна. Ити курдук хас биирдии киһиэхэ кыралаан, туох эрэ олоҕор син бир уларыйыы баар буолар. Онон оҕолор эти били киһи үс таһымнаах диэппини саахтан аһарыам. Бастаан киһи харабылыстыы, оҕобут үөрэнэр, үөрэхтэнэр, үлэҕэ киирэр. Оо, дьэ оҕобутун киһи хара гынныбыт ээ диэн үөрэбит дии. Онтон була дьэ киһи киһитэ буолар. Бу үлэлиир-хамсыыр, ыал буолар, оҕолонор, кини бэйэтин эрэ хараммат, кини бэйэтин уже атын дьонун кытта көрөр, ылар, бэссэр, биэрэр. Онтон өссө биһиги бу айыылартан кэлбит саамай ытык иэспит диэбит курдук бу айыы киһитэ буолан тахсыахтаахпыт. Ол аата туох баар дьоҕурбутун толору таһааран, муҥутуурдук айар-тутар кыахтаахпыт. Ол киһи бу дьонум эрэ диэн буолбатах, аан дойду аан дойду дьонугар барытыгар туһалаах киһи буолар. Биһиги бу мастер кит онно туһуламмыт ньыма. Онон мин эһигини бары айыы киһитин таһымыгар тахсаргытыгар ыҥырабын. Мин тоҕо оҕолор оҕолор диитин билигин быһаарыт мин хайдайбиттэрин курдук хайынаҕа сылдьыбытым онно маннык диэн туох диэн кэлбитэ эн уонна мин киҥкиниир киэҥ куйаар дьиктилээх сорҕолоробут Эн уонна мин айбыт Айыы Таҥарабыт тапталлаах оҕолоробут. Онон манна кэлбиппит тухары бу айбыт Таҥарабыт биэрбит дьоҕурун барытын аһаҥҥыт Айыы киһитин таххарыгар баҕарабыт. Мин эмиэ онно дьулуһабын. Огромная благодарность Федоре Шишигиной, друзья. Ну а мы